Sayğılı cemaat, 1918-nci senesi 23-nci fevral künü bizim eñ birinci müftimiz Noman Çelebicihan bu yavurlarnıñ tarafından öldürildi, qurşunğa tizildi. Bizler de, elbette ki, öz keçmişlerimizni birinciden unutmayıp, olarnı öz dualarımıznen añmaq kerekmiz. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Vel Qur'anil Hakim inneke leminel murselin ala sıratın mustaqim. Tenzilel azizir rahim. Litunzira qavmen ma unzira abauhum fehum gafilun. Qalu Rabbuna ya'lemu inna ileykum lemurselun. Ve leqad edalle minkum cibillen kesiren felem tekunu ta'qilun. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel aqibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel-zalimin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Hususiy olaraq şu duamıznıñ sebepçisi ürmetli Noman Çelebicihan Efendimizniñ ruhuna bağışlanıp qabul eyle, ya Rabbi. Onıñ yatqan yerlerini cennet eyle, ya Rabbi. Onıñ şiirler yazması ve eñ soñunda da öyle bir şiir yazdı ki, bu bizim milletimizniñ bir gimni olıp qaldı, malüm. Ve bu gimni biz alende de daa aytamız ve canlandıramız. Bu gimn aslında onıñ, belkim, ayatınıñ bir neticesidir. Çünki o kerçekten ant etti, bu boş bir laf degil, bu bir ant etmek, rusçası klyastsa, yani dey ki, men millet davasınen oğraşmasam, milletime, vatanıma faydam tiymese, menim yüregimde, dey, aqqan qanlar qaynamasın, qurusın, dey, yani öz-özüne bir manada eger öyle yapmasam, aysa qurusın manasında. Bir özüne bir çeki, bir düzen bere. Bu insannıñ qırımtatar halqnıñ tarihında müstesna bir yeri bardır, çünki o, o çalqantılı devirde, deñişüvler devrinde mesüliyetni boynuna almağa qorqmağandır ve özüniñ em hayatını, yaşayışını, em de canını şu halqı içün, musulman halqı içün feda etkendir. Atta men derim ki, o tek qırımtatarlar içün feda etmegendir, o bütün Qırımda yaşağan halqlar içün tırışqandır, oğraşqandır, çünki onıñ Qurultayda aytqan sözlerine baqacaq olsaq, bütün Qırımda yaşağan milletlerni, halqlarnı bir demet çiçekke oşatqandır, demek ki, Qırımda yaşağan bütün halqlar öz aq-uquqlarını elde etip, Selâmetlik içinde, barışıqlıq içinde şu cennet vatanda güzel yaşamaları içün tırışqan, oğraşqan bir insandır.